bantuan pemerintah bagi wirausaha pemula tahun 2019 dalam rangka menumbuhkan wirausaha pemula untuk menciptakan lapangan pekerjaan. Ayo gampang ya, aku iso ora kudu pemerintah iki. Mrene Kri. Iya Kang. Tak kandhani. Kita itu sebagai warga negara yang baik, kita harus peduli Kri pada warga sekitar. Betul. Iya toh? Heeh. Kita tuh harus ciptakan ekonomi kerakyatan. Betul. Iya toh? Heeh. Kita tuh ndak usah perlu nunggu program-program pemerintah kayak gini tuh ndak usah. Program-program itu kita harus ciptakan Ki. Oh, sik. Ning iki sing dimaksud program apa iki, Kang? Wah, ya program pemberdayaan masyarakat. Harusnya tuh kita tuh sudah mampu dan bisa, ya toh? Oh. Kita tuh harus menumbuhkan ekonomi di kampung kita tuh harus maju. Heeh. Cocok ra? Ning sing iki sing dimaksud program apa iki? Salah satunya kan modal permodalan usaha. Agar para warga itu bisa mendirikan usaha. Rakitan usaha ya kecil-kecilan lah. Kayak bakul angkringan kayak gini, bakul bakso, ya toh? Apa bakul mie ayam. Terserah mereka. Yang penting itu untuk usaha. Nek kaya ngono kuwi modale saka ngendi, Kang? Wah, ini kamu tuh nyepelekke saya toh. Saya ini sarjana ekonomi loh. Nek ming soal kayak gini yo gampang toh yo. Strateginya mudah. Dong ora wae jelasin kene. Piye, iki piye? Carane ngene. Kita itu kan punya kas kampung yang banyak. Iya toh? Kas kampung kita banyak nganggurnya juga. Nah, itu kita bisa gunakan untuk permodalan para warga itu. Nanti toh jatuh temponya, angsurannya dibuat mudah aja, fleksibel. Yang pakai warga kita sendiri kok. Iya toh? Bahkan nantinya dengan bunga pinjaman kas kampung kita akan bertambah besar, Kri. Iya toh? Dan warga mesti senang merasa terbantukan. Iya toh? Piye? Cocok ra? Sik, neng sak ngerti kuwi nek nganggo bunga ki aku sih bingung ya, Lek. Iki nek nganggo bunga piye? Ya tetep nganggo bunga pinjaman rakyatan setitik. Iya toh? Ora apa-apa. Wis ana pikirmu, warga ki wis ora keberatan nek soal koyo ngono ora keberatan. Tenane. Iya, wis ora masalah kuwi. Sak ngerti kuwi nek bunga ki riba. Riba sik kok ngendi to kowe iki? Kok iso muni riba sik kok ngendi? Riba kandhane. Riba ki nek bang plecit ki riba. Ayo to. Bungane gede, rentennya kayak bungane gede. Lah wong iki wong cetha. Pinjamane go saka warga dhewe, sing ngelake ya saka warga dhewe. Lah kok muni riba? Bingung aku iki asline iki. Piye to iki jane? Lah niki ana Ustaz. Ustaz, nyuwun ngapunten Ustaz. Niki kula ayal-ayalan iki soal bunga pinjaman sing ayal sapa? Sing ayal kowe apa aku? Bunga kuwi iki riba. Ana Ustaz terus ngono lho kowe lho. Kuwi iki riba. Ora diterangke wae di anu karo Ustaz piye penake iki. Wah, jan. Aku tak ngombe sik. Pripun, Pak? Ada apa, Pak? Niki ngenten Ustaz. Kang Mitra niki kan nerangke nek kasing napa sing nganggur niku saged dimanfaatke. Nah, terus warga niku mengke saged memanfaatkan terus mengangsur mengke ngagem bunga Ustaz. Niku pripun Ustaz? Bungane cuma sethithik kok Ustaz. Enggak apa-apa to Riba kuwi iki Lek. Riba piye jane kok dong ae kowe iki. Gatekke Ustaz sithik ngono lho. Biasanya nyileh piro balik piro? Ya, biasanya 1 juta itu baliknya 1.100.000 kan ya enggak banyak toh. Tahun nanti Iku 10% yang itu piye iki? Setahun. Oh, setahun. Nggih. Nah niku pripun niku Ustaz? Nggih. Ngenten niku Ustaz. Ngeten iki ontene teng koperasi simpan pinjam, napa pun? Koperasi simpan pinjam warga, Ustaz. Koperasi simpan pinjam warga RT. Iya. Dalam rangka untuk permodalan usaha kecil-kecilan. Memajukan ekonomi umat. Betul. Nggih. Mau tak urung-urung ngono kok temane ekonomi umat dhuwur banget. Sing sarjana ekonomi sinten, Pak? Wah, Ustaz ya ngerti. Saya, Ustaz. Oh, Masya Allah. Saya sarjana saling ekonomi. dulu. Masya Allah. Barakallahu fikum. Nggih. Pun saniki kula jelaske nggih. Nggih Ustaz. Jelas Jadi iki. masalah pengembangan ekonomi rakyat. Sing jengene masalah niki pun wonten sejak masa silam. Di zaman Nabi SAW maupun zaman sahabat maupun zaman generasi setelahnya, mereka semuanya ingin kalau bisa rakyat itu ekonominya maju. Dalam arti tidak bergantung kepada orang lain. Makanya Nabi SAW sering menyarankan agar kita tidak menjadi orang yang suka meminta-minta.
Beliau sallallahu alaihi wasallam sampai bersabda, "Wa may yastaghni yughnihillah." Siapa yang tidak meminta-minta kepada orang lain, maka Allah akan memberikan kekayaan. Tapi yang namanya pengembangan ekonomi dan harapan baik untuk bisa mencapai tujuan dunia itu harus didasari dengan aturan syariat agar tidak melanggar. Nah, Allah Subhanahu wa taala salah satunya menyebutkan dalam Al-Qur'an bahwa termasuk di antara transaksi yang haram itu adalah transaksi riba. Terus napa niku transaksi riba? Salah satu di antara bentuknya adalah ada orang yang utang, kemudian nanti dia bisa mendapatkan, atau ada orang yang utang kemudian nanti ketika dia nyicil dia harus ngasih kelebihan. Nah, kelebihan ini hukumnya dilarang. Ada sebuah perkataan yang pernah disampaikan oleh sahabat Fudalah bin Ubaid. Sahabat Fudalah bin Ubaid ini mengatakan, kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Semua transaksi utang yang menghasilkan tambahan manfaat, maka tambahan manfaat itu hukumnya riba. Meskipun sedikit. Nek niku wau ngendikane pinten? 1% 1 bulan. Riba niku kecil maupun besar hukumnya dilarang. Sehingga nggak ada istilah nek cilik rapopo atau nek cilik ento ya. Kalau gede ndak boleh, nggak ada istilah seperti itu. Riba niku sedaya dilarang. Apa tuh Ustaz? Berarti nek niki wau ngasih modal pinjaman terus mengke ngangsure niku wonten bungane, niku termasuk riba nggih Ustaz nggih? Nek sing diparingke niku utang, dalam arti nanti kalau terjadi resiko terhadap jenis usaha itu, maka modal harus tetap dikembalikan, itu akadnya utang. Maka jika ada kelebihan hukumnya dilarang. Tapi kalau yang dikasihkan itu bentuknya investasi, modal, tapi nanti konsekuensinya jika terjadi resiko, modal bisa jadi kurang. Sehingga orang yang ngasih itu, dia tidak boleh minta modalnya terjamin. Pokoknya kudu balik utuh. Nek bagi hasil, engko nek rugi minimal modalnya balik niku mboten pareng. Kalau rugi ya modalnya harus siap untuk berkurang, ada resiko. Nah, kalau seperti ini boleh nanti ada bagi hasil. Terus pripun carane bagi hasil? Sesuai kesepakatan berdasarkan persentase hasil. Misalnya kula kali Pak sinten? Pak Mitro, nggih. Saya ngasih modal ke Pak Mitro 10 juta. Kemudian mau dipakai untuk usaha angkringan, nggih. Engko nek bagi hasil 50-50. Nek rugi pripun? Kok misalnya rapayu do mambu, ra kena dipangan, rugi. Ya saya berarti harus siap untuk menanggung resiko 10 juta itu berkurang. Nah, kalau kayak gitu boleh. Tapi nek disilihi sak yuto balik 1.100.000, meskipun itu 1 tahun, sehingga bunganya kurang dari 1% dalam 1 bulan, hukumnya tetap dilarang. Bener Ustaz. Ngono kuwi Kang. Sing dingendikake Ustaz iki mau ki berarti sing mbok kandhake kuwi riba. Jadi memajukan ekonomi ya kudu ana carane, nggih. Kudu ngerti pripun carane. Makanya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mensyaratkan mereka yang mau dagang di kota Madinah itu harus paham fikih jual beli. Nek boten diseneni karo Umar malah diusir. La yabi'u fi suqina illa man tafaqaha. Tidak boleh berdagang di pasar Madinah kecuali orang yang paham fikihnya. Sehingga tidak sembarang setiap transaksi yang itu tujuannya baik tapi caranya sing gak bener boleh dilakukan. Nuwun Ustaz, jazakallahu khairan. Lah niki unjukane pundi? Lah niku. Alhamdulillah. Dadi ngene lek nggonmu mau Kang. Ngene nggonmu mau Kang. Dadi sing mbok kandhake kuwi mau ki sik ana bungane kuwi mau ki riba jenenge iki. Kuwi ora kena ngono kuwi, wis dingendikake Ustaz ngene iki mau. Saiki aku ya agak dong bol niat sing apik ya kudu nganggo cara sing bener. Nggih leres ngoten niku. Betul. Kot aku. Singapura ya. Assalamualaikum Pak. Kok Ustaz? Kula lewat ringking.